Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Minęły cienie i mroki nocy. Światło jaśnieje nowego życia, bo dobry pasterz, zabity dla nas, wyszedł promienny ze swego grobu. Przecierpiał mękę na drzewie krzyża, obmył grzeszników we krwi i wodzie, co wypłynęła jak zdrój ożywczy z serca przez włócznię ugodzonego. Jak lud wybrany po przejściu morza dotarł do ziemi obietnic Boga, tak my, zrodzeni w paschalnym źródle, naszą Ojczyznę znajdziemy w niebie. Niech zmartwychwstanie Bożego Syna będzie nadzieją dla wszystkich ludzi. Nastało bowiem Królestwo łaski, w którym Zbawiciel obdarza szczęściem. Radosnym hymnem sławimy, Panie, Twoje zwycięstwo nad złem i śmiercią. Niech będzie chwała przez wszystkie wieki Ojcu i Tobie w jedności Ducha. Amen. Wznieś się, Boże, ponad niebiosa. Alleluja. Zmiłuj się nade mną, Boże, zmiłuj się nade mną. U Ciebie moja dusza szuka schronienia. Chronię się w cieniu Twych skrzydeł, dopóki nie minie klęska. Wołam do Boga Najwyższego, do Boga, który wyświadcza mi dobro. Niech ześle pomoc z nieba, niechaj mnie wybawi. Niech hańbą okryje tych, którzy mnie dręczą. Niech ześle Bóg miłość i łaskę. Między lwami spoczywam, co pożerają synów ludzkich. Ich zęby są jak włócznie i strzały, a język jak miecz ostry. Wznieś się, Boże, ponad niebiosa, nad całą ziemią Twoja chwała. Zastawili sidła na moje nogi i pognębili moją duszę. Przede mną dół wykopali i sami wpadli do niego. Serce moje jest mocne, Boże. Mocne jest moje serce. Zaśpiewam psalm i zagram. Zbudź się, duszo moja. Zbudź harfo i cytro, a ja obudzę jutrzenkę. Będę Cię chwalił wśród ludów, Panie. Zaśpiewam Ci psalm pośród narodów, bo Twoja łaska sięga aż do nieba, a wierność Twoja po chmury. Wznieś się, Boże, ponad niebiosa, nad całą ziemią Twoja chwała. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wznieś się, Boże, ponad niebiosa. Alleluja. Pan odkupił lud swój. Alleluja. Słuchajcie, narody, słowa Pańskiego. Głoście je na wyspach odległych i mówcie. Ten, który rozproszył Izraela, znów go zgromadzi i będzie nad nim czuwał jak pasterz nad swym stadem. Pan bowiem uwolni Jakuba, wybawi go z ręki silniejszych od niego. Przyjdą z weselem na szczyt Syjonu i rozradują się błogosławieństwem Pana, zbożem, winem, oliwą, owcami i wołami. Ich życie stanie się podobne do zroszonego ogrodu i już nigdy więcej sił im nie zabraknie. Wtedy dziewica rozweseli się w tańcu, a młodzieńcy i starcy cieszyć się będą. Smutek ich bowiem w radość zamienię. Pocieszę i rozweselę po ich troskach. Tłuszczem z ofiar obficie obdarzę kapłanów i błogosławieństwem mój lud się nasyci. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan odkupił lud swój. Alleluja. Bóg jest naszym Bogiem na wieki i On nas będzie prowadził. Alleluja. Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały w mieście Boga naszego. Święta Jego góra, wspaniałe wzniesienie, radością jest całej ziemi. Góra Syjon, kres północy, jest miastem wielkiego króla. Bóg w zamkach swoich okazał się obroną. Oto połączyli się królowie i wspólnie natarli. Zaledwie ujrzeli, zdrętwieli, zmieszali się i uciekli. Chwyciło ich drżenie, jak ból rodzącą kobietę. Jak wiatr ze wschodu, który okręty z Tarszisz druzgocze. Cośmy słyszeli, to i zobaczyli. W mieście Boga zastępów, w mieście naszego Boga, Bóg je umacnia na wieki. Rozważamy, Boże, łaskawość Twoją we wnętrzu Twojej świątyni. Jak imię Twe, Boże, tak i chwała Twoja sięga po krańce ziemi. Prawica Twoja pełna jest sprawiedliwości. Niech się weseli góra Syjon. Niech się radują miasta Judy z powodu Twych wyroków. Obejdźcie Syjon dookoła. Policzcie jego wieże. Przypatrzcie się jego murom. Zobaczcie jego warownie, by powiedzieć przyszłym pokoleniom, że Bóg jest naszym Bogiem na wieki i On nas będzie prowadził. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg jest naszym Bogiem na wieki i On nas będzie prowadził. Alleluja! Jeżeli Chrystus w was mieszka, ciało wprawdzie podlega śmierci ze względu na skutki grzechu. Duch jednak posiada życie na skutek usprawiedliwienia. A jeżeli mieszka w was duch tego, który Jezusa wskrzesił z martwych, to ten, co wskrzesił Chrystusa Jezusa z martwych, przywróci do życia wasze śmiertelne ciała mocą mieszkającego w was swego ducha. Chrystus umarł i zmartwychwstał. Alleluja, alleluja. Chrystus umarł i zmartwychwstał. Alleluja, alleluja. Aby panować nad żywymi i umarłymi. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Chrystus umarł i zmartwychwstał. Alleluja, alleluja. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej. Alleluja. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił, i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej. Alleluja. Oddajmy cześć Chrystusowi, który powstał z martwych i zawsze jest obecny w swoim Kościele, wołajmy do Niego. Pozostań z nami, Panie. Panie Jezu, Ty odniosłeś zwycięstwo nad grzechem i śmiercią i żyjesz na wieki. Pozostań wśród nas zgodnie z Twoją obietnicą. Pozostań z nami, Panie. Przybądź do nas ze swoją niezwyciężoną mocą i okaż nam Bożą łaskawość. Pozostań z nami, Panie. Pośpiesz na pomoc światu dręczonemu niezgodą, bo tylko Ty możesz przynieść ludziom nowe życie i pojednanie. Pozostań z nami, Panie. Umocnij naszą wiarę w Twoje ostateczne zwycięstwo. Podtrzymuj w nas nadzieję Twego przyjścia w chwale. Pozostań z nami, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, dzięki Twojej łasce grzesznicy stają się sprawiedliwymi, a nieszczęśliwi odzyskują radość. Utwierdź w nas dzieło Twojej miłości. Strzeż Twoich darów i udziel mocy do wytrwania usprawiedliwionym przez wiarę. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.